Hola a todos. La historia de hoy cuenta cómo James encuentra a Tudip, quien ha perdido la memoria. Aunque ella no lo reconoce, el amor sincero de James poco a poco despierta sus recuerdos y su corazón. Desde momentos de sorpresa hasta emotivos recuerdos, juntos superan los desafíos para recuperar su felicidad. Si te ha gustado esta historia, no olvides suscribirte al canal y activar la campanita para no perderte los próximos vídeos interesantes. Muchas gracias a todos. Después de semanas de búsqueda incansable, James se encontraba al borde de la desesperación. Cada pista lo llevaba a un callejón sin salida, y cada día sin noticias de Tudip era una herida más en su alma. Pero algo en su corazón le decía que no debía rendirse. Así fue como, guiado por la intuición más que por las pruebas, llegó a un pequeño pueblo escondido entre montañas y campos cubiertos de niebla. Allí, en una antigua casa de madera al borde del bosque, James la vio. Ella estaba sentada en el porche con una manta sobre los hombros, mirando al horizonte como si esperara algo que no podía nombrar. Su rostro era el mismo, aunque su mirada había cambiado. Ya no había en sus ojos ese brillo de reconocimiento, de amor, solo una calma extraña y vacía. Tudip, murmuró James, su voz temblando por la emoción y el miedo. La joven lo miró con curiosidad, pero sin emoción alguna. ¿Nos conocemos?, preguntó con amabilidad, pero también con una distancia dolorosa. El corazón de James se rompió en 1000 pedazos. Era ella, no tenía duda. Pero en sus ojos no quedaba ni una chispa del pasado que compartieron, ni un rastro del amor que los unió. La mujer que tanto había amado, no lo recordaba. El doctor del pueblo le explicó la situación. La habían encontrado inconsciente cerca del río semanas atrás, sin documentos, sin identidad y sin memoria. La bautizaron con un nombre nuevo. Desde entonces vivía allí, ayudando en la pequeña posada, llevando una vida tranquila, sin preguntas, sin pasado. James decidió no decirle todo de golpe. No quería asustarla ni presionarla. En cambio eligió quedarse cerca, como un huésped más en el pueblo, observándola desde lejos, buscando la forma de reconquistar su corazón, aun si ella no recordaba quién era él. Los días pasaban lentamente. James la veía reír con los niños del lugar, preparar pan por las mañanas, cantar suavemente mientras regaba las flores. Era ella sin duda, pero diferente. Más serena, más frágil, como si hubiera dejado atrás un peso invisible que solo él recordaba. Cada noche James se quedaba despierto en su habitación, con los ojos clavados en el techo, preguntándose si algún día volvería a ver en su mirada ese brillo que un día fue solo para él. ¿Podía el amor superar incluso el olvido? ¿Podía reconstruirse un lazo que el tiempo y el trauma habían roto? Y sin embargo, a pesar de todo el dolor, una pequeña esperanza comenzaba a crecer en su interior. Porque aunque ella no recordara su nombre ni su historia, ni su promesa, James sí recordaba. Y mientras su amor por ella siguiera vivo, él no se rendiría. Bajo el cielo gris y las lluvias de la tarde, James prometió en silencio que haría lo imposible por devolverle a Tudip,
no solo su memoria, sino también su felicidad. Con el paso de los días, Tudip, o Lucía, como la llamaban en el pueblo, comenzó a notar algo distinto en aquel hombre extraño que se había instalado en la posada. No sabía por qué, pero cada vez que sus miradas se cruzaban, sentía un leve cosquilleo en el pecho. Era como si su presencia despertara algo dormido dentro de ella, algo que no podía comprender. James, por su parte, mantenía la distancia. No quería presionarla, pero no podía evitar buscar excusas para acercarse. Una taza de café en la mañana, una caminata por el sendero que llevaba al lago, un libro dejado por accidente en el porche. Cada gesto, cada palabra, era un intento silencioso de reconstruir el puente entre sus almas. Una tarde, mientras el sol se filtraba entre las hojas del bosque, James la encontró tarareando una melodía familiar. Se detuvo en seco. Era la canción que solía cantar mientras cocinaban juntos en su antigua casa. Su voz, aunque vacilante, llevaba la misma dulzura de antes. ¿De dónde conoces esa canción?, preguntó James, con la voz entrecortada. Tudip se encogió de hombros, confundida. No lo sé. A veces me vienen canciones, imágenes, pero no sé de dónde salen. Como si pertenecieran a otra vida. James sonrió con tristeza. Esa otra vida era la que él deseaba recuperar. Pero no dijo nada. Solo la observó, sabiendo que cualquier chispa era mejor que nada. Días después, durante una tormenta, ella entró apresurada al salón donde él leía. Estaba empapada, con el cabello pegado al rostro, y en su mano sostenía algo. Encontré esto en el fondo del armario de la habitación de huéspedes, dijo, tendiéndole un pequeño brazalete plateado. No sé por qué, pero sentí que debía dártelo. James lo tomó con manos temblorosas. Era el brazalete que él mismo le había regalado en su primer aniversario. Al tocarlo, sus ojos se llenaron de lágrimas. Miró a Tudip, y por un instante juraría que en sus ojos brillaba algo más que simple curiosidad. Gracias, susurró. Significa mucho para mí. Tudip bajó la mirada, desconcertada por la intensidad de su reacción, pero también por lo que ocurría en su interior. Su corazón latía con fuerza, y una extraña sensación de pérdida y anhelo comenzó a envolverla. Esa noche tuvo un sueño. Caminaba descalza por un campo de flores, y al fondo, un hombre la esperaba con los brazos abiertos. No podía verle el rostro, pero sabía, sentía, que lo amaba con todo su ser. Al despertar, el nombre James flotaba en su mente como un susurro del alma. Algo estaba cambiando. Tal vez el amor, aunque olvidado, nunca desaparece del todo. Quizás solo necesita tiempo y un corazón dispuesto a recordar. Una tarde gris y lluviosa, James tomó la mano de Tudip con una mezcla de nerviosismo y esperanza. La llevó en silencio hasta una vieja casa, pequeña y acogedora, rodeada por un jardín descuidado que guardaba los recuerdos de un amor que parecía perdido. Era el lugar donde meses atrás, habían compartido sus sueños, sus risas, y donde él le había pedido que fuera su compañera para siempre. Al llegar, Tudip sintió un escalofrío recorrer su cuerpo.
Había algo en ese lugar que le resultaba vagamente familiar, aunque su mente le dijera lo contrario. El olor a madera envejecida, el murmullo suave del viento entre las hojas, y hasta el sonido tenue de un piano que alguien tocaba dentro, todo parecía despertar en ella una emoción profunda y hasta entonces olvidada. James abrió la puerta con cuidado, y ella entró tras él, con los ojos abiertos de par en par, absorbiendo cada detalle. En una esquina, sobre un pequeño mueble, descansaba un marco con una foto de ambos, sonriendo felices bajo el sol. Tudip se quedó paralizada, el corazón acelerado, la garganta seca. ¿Recuerdas esto?, preguntó James con voz suave. Es nuestro hogar. Aquí comenzamos todo. Ella bajó la mirada, sintiendo que algo dentro de ella se removía, como si una barrera invisible comenzara a desvanecerse. James se acercó y tomó sus manos entre las suyas, mirándola con ternura. Sé que estás confundida, que sientes que no me conoces. Pero te prometo que mi amor por ti nunca ha cambiado. He esperado cada día para poder estar a tu lado otra vez. Las lágrimas comenzaron a brotar de los ojos de Tudip, y sin saber por qué se lanzó a sus brazos. En ese abrazo encontró consuelo, seguridad y la verdad que había estado buscando sin saberlo. Y entonces, como si un velo se levantara, una oleada de recuerdos comenzó a inundar su mente, las tardes juntos en el jardín, las promesas susurradas al oído, los momentos compartidos que ella pensaba perdidos para siempre. James, susurró entre lágrimas. Te recuerdo. Te amo. El piano comenzó a sonar con más fuerza, y Tudip sintió como cada nota tocaba su alma, confirmando que el amor verdadero puede superar incluso las pruebas más duras. En ese instante supo que aunque la memoria podía fallar, el corazón nunca olvidaría. Pasaron horas conversando, riendo y llorando, reconstruyendo juntos la historia que el tiempo había intentado borrar. James la escuchaba atentamente sosteniendo su mano, prometiendo estar siempre a su lado, no solo como el hombre que la amaba, sino como su guardián, su amigo, su todo. Cuando la lluvia cesó y el sol comenzó a asomar tímidamente entre las nubes, Tudip salió al jardín con James, sintiendo que renacía no solo la memoria, sino la esperanza de un futuro juntos. Bajo ese cielo claro, supieron que el amor que los unía era más fuerte que cualquier olvido. Y que mientras estuvieran juntos, ningún obstáculo sería insuperable.